470 чыл. 10 чыл школазының 10 А, Б клазы. Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксы ортумак ниити билиг школазын республикада ат-сураа билдингир апарган чогаалчылар, скульпторлар, артистер болгаш мөгелер дооскан. Оларның аразында Тываның улустуң чогаалчызы Маадыр-оол Ховалыг, сураглыг скульптор Товарищтай Ондар база ооң дуңмазының оглу, акызының салым-чаяанын дөзеп алган салгаан, чурукчу, скульптор Байза Ондар, Тываның Виктор Көк-оол аттыг хөгжүм-шии театрының режиссеру Леонид Каң-оол, Тываның алдарлыг артизи Шолбан Ондар, дзюдога үш дакпыр Европа чемпиону Саян Ондар, Тываның чаан мөгези Андрей Хертек, ол ышкаш амгы үеде Сүт-Хөл кожуун чагыргазының даргазы Алдай-Мерген Ховалыг дээш өскелерин-даа адап болур. Хүндүлүг доозукчуларывыс, эргим ынак школаңарның эргинин артап, энерелдиг башкыларыңарның ачызында эртемниң база бир далайын бо хүн кады эжиндирип доозуп турарыңар бо. Удавас школа дооскан шынзылгаңарны холуңарга тудар, чалгыны чедишкен куш төлү дег төрээн уяңардан ужуп үнер, талыгырда улуг хоорайларже салым-хууңарны, эртемин шилип чоруур эң-не харыысалгалыг үеңер мурнуңарда кээп турар. Шуптуңарга удавас болур күрүне шылгалдаларын чедиишкинниг дужаап, күзээн өөредилге черлеринче өөренип кирип алырын сеткиливистен күзевишаан, өөренип четкен чериңерге ада-иеңерниң, дооскан школаңарның, өөредип доостурган башкыларыңарның, төрээн чуртуңарның алдар-адын бедикке тудуп, өөредилгеңерни чедиишкинниг доозуп, төрээн чуртуңарның хөгжүлдезинге улуг үлүг-хууңарны киирер дээзиңерге ханы идегел-биле бүзүреп тур бис. Сөөлгү каш чылдарда Сүт-Хөл кожууннуң төвү Суг-Аксы суурда база сумуларда чурттакчы чоннуң болгаш өөреникчилерниң саны көвүдеп турары-биле чергелештир чаа школа тудуунуң дугайында айтырыг чидии-биле тургустунуп келген. Бо класска бир урууга болза 2,5 квадрат метрни санаарга, тос уруг өөренир болуп турар. Мында бистиң болза 10-22 уруг өөренип турар бис бо класста. Баштайгы чылдарда Ишкин ортумак школазынга чаа оран-сава тудуун шиитпирлээри чугула турган. Ооң соонда кожуун төвү Суг-Аксынга чаа школа тудуунуң айтырыынче эглип келгенин чагырга даргазы дыңнадып турар. Ишкин школазы деп турар школазының проблемазы чылдан чылче шиитпирлеттинмес айтырыы чорудуп орган. Ам бо чыл болза, бо кышта өттүр бистиң бо чазаавыс даргазы, ооң соонда тудуг яамызының даргалары болгаш көдээ ажыл-агый яамызының даргазы Сайыды Сергей Озановичилер сүмележип тургаштың дузалааны-биле ол айтырыг шиитпирлеттинип турган болган барымдаалааш, бо ийи дугаар эң кол айтырыы Суг-Аксы ортумак школазының болза чүл оран-савазы чогу-биле өөреникчилери шуут тыпкыш ындыг өрээлдерде, класстарда өөренип турары бисте эң улуг берге байдалды тургузуп турар болуп турар. Ынчап кээрге анаа чижээ-биле алыр болза, бо бистиң артывыста турар бо здание болза 88 чылдың таптыг-ла апрель 12-де космонавтылар хүнүн таварыштыр дээштиң бир дугаар оңгарын каскан турган тудуг чүве бо. Оон ам ол чылын, ол чайын бо хире ханазын кылып, таваан орткаш, ханазын кылган соонда, олчаан бо тудуг октаттынып калган. Ам бо хүнде бо тудугнуң ажыглалче киирер барымдаазы-даа чок. Ам 88 чылдан тура көрген, ам 30 ажыг чыл, 34 чыл эрте бергени-биле бо чүвени ам чүгле бузар-тудар деп, демонтаж дээрге безин чүгле аар өртектиг ажыл-дыр. Ынчап кээрге ам чүгле база дилээривис болза, ам чазактан болза, таптыг дилээривис болза, Сүт-Хөл кожуун дээрге база улуг, хөй-ле база алдар-аттыг чоннуг кожуун-дур. Бистиң ам бо төп черниң, район төвүнүң Суг-Аксы ортумак школазының тудуунуң айтырыы ам 7 миллион 200 акша беседезиниң айтырыы турар чүве-дир. Ынчангаш мону черле биске база шиитпирлежип, дузалажып берген болза. Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксы ортумак школазын тудар талазы-биле айтырыгны кандыг-даа деңнелге чедир көдүрүп турган. Ынчалза-даа бо хүннерге чедир айтырыг үзе шиитпирлеттинмээн дээрзин директорнуң оралакчызы демдегледи. Болза черле бо школавыска чаа тудуг дээштиң дыка хөй ындыг чагааларны кайнаар-даа, кайы-даа ындыг чергениң инстанцияларынче болза бижип келген бис. Владимир Владимирович Путинче-даа бижип турган чагааларывыс бар. Дарый харыыларын болза, негээн мындыг болза харыыларны биске бергештиң чоргузган болуп турар. Бо чүүл болза бо хүнге чедир ам-даа күүсеттинмейн турар. Чылдан чылче уруглар шак бо школада база немежип чоруп орар, чылдың-на база 20, 30 уруг немежип турар. Бо хүннерде бо школада база 688 уруг өөренип турар. Ынчангаштың ам Суг-Аксының төвүнге база чаа школа тудар деп база шак мындыг айтырыг улуг, бистиң кожуун чергелиг улуг айтырыгларның бирээзи кылдыр база көрүп турар бис. Ынчангаш бо айтырыг-биле база ажылдап турар бис, санаашкыннар чоруп турар. 2021–2022 өөредилге чылында бирги класстан 11-ги класстарга чедир Суг-Аксы ортумак школазын 703 оолдар, уруглар дооскан. Чыл санында ылаңгыя бирги классче кирип турар өөреникчилерниң саны база көвүдеп эгелээн. Ынчангаш чоокку чылдарда чаа школа тудуун эгелээринге бүгү барымдаалар тургустунганын школаның директору Демир Сарыглар дыңнадып турар. Мерген Ондар, Чайкаан Донгак, Айдаана Сенденмаа, телекомпания «Тыва 24».